Koṃ lejoñjoñ ta kiiō ṇe bwe kaebuñ ṇe jān ḷō in. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō ṇe bwe kaebuñ ṇe jān ḷō in. A jidiñ itaal iṃan eo itaḷọk tọ iwattọ, jidiñ itoḷọk ijab likḷọk jidami pim. Ṃōk kabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotōkḷọk. A buñuto an eṃōk kōrā tōbbā paitoḷ ej iiet likiej, a inene ej jeplik tuwōj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di in im jab eutiej in im katooj ādan in, in koṃ ḷak ri jeḷā koṃ ri jeṃ raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo wa in. Raan ke iwa in ipin ta ṇe aṃḷeḷap bwi roro pin im jikajekjek in, kijeṇ in jikajekjek in, kijeḷā etmur. Ennọ men in im ṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ ir kwōle 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitilie, ḷak aitilie eole. Ak kōṃ kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejlep buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lep tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷaak tak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōj ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erool wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ejikrōk in, pọn in ej im tok ṃae jim in detal tōl eañ, ejepḷaak eañ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bwik ie, bwik na jān ḷō kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷō kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin maññe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷō kwōlej, eipin ḷō in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin, eṃōj an jikdektok ioon mejatoto in eṃṃakūt eo an TV ioon mejatoto eo im ekkā ad wōj lale ilo jọteen in Juje otemjej. Naan in iọkiọkwe kab karuwainene koṃ ekkā aer iwōj ilo eṃṃakūt in, rej iwōj ñan jabdewōt ro eṃōj aer jitōṃanṃan im repojak ñan aer wōnṃaanḷọk ilo eṃṃakūt in ad wōj im pād ippān ñan jeṃḷọkin ak dedeḷọkin an pād ioon mejatoto in. Ilo iien in kiiō jenaaj bwilik ṃaan iien in ad im bōktok kōjwōj iuṃwin jerkan kōnnaan iiō me ej jarjar ikijjien juon al ak ainikien al jān Wūlka Youth. Im kiiō jouj jenaaj roñjake ej eñin eṃṃakūt eo ṃoktata ilo eṃṃakūt in ad wōj. Jouj im roñjake ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol youth eo jān Wūlka kōn ainikien ko reṃṃan im pāñjñij jej ar roñjaki ko im raar jino kōṃakūt kōjwōj iuṃwin eṃṃakūt in ad wōj ilo jọteen in rainin. Kiiō jenaaj ban pād wōt ijin ak jenaaj wōnṃaanḷọk im jenaaj bōktok pija ko ekkā an loi jān collection eo an Jokin ko im rej bōklikḷọk kōjwōj ñan elōñ iiō ko wōj remootḷọk ñan ad waat kobbaer im lale eṃṃakūt ko an iien jeko kōṃṃani ilo raan ko ak alwōji im jetñake ilo raan jab kein. Kiiō ilo pija in koṃij reiṃaanej im lo kiiō im eṃōj an jitōṃanṃan iṃaan mejami ilo eṃṃakūt in, ej pija in juon baaṃle an irooj ḷapḷap Litokowa. Litokowa, koṃ naaj lo eñṇe ej jijet ioḷap, ej make wōt eṃṃaan im baaṃle eo an erraṇe rej jepoḷe. Jenaaj kajjioñ ṃōk bōnbōntok jān anmiiñ ñan anbwij maroñ bwe en pool ami wōj loe im meḷeḷe kake. Jiroñ dikdik ṇe koṃij lo iaan meeñ ej Nejin Litokwa, Irooj Ḷapḷap Litokwa, im etal lie ṇe ej Laanrak. Bōlen kōjeañ ilo ṃōttan kein rear, jemān ejjab kanooj meḷeḷe kake ak ro ilo ṃōttan kaṇe rilik enaaj kanooj bwe aer meḷeḷe im poolool aer kōṇaan ilo aer lo irooj in ad wōj kab baaṃle in an. Laanrak eñṇe me jiroñ dikdik ṇe iaan wōj maroñ in Litokwa ak iaan meeñ im ilo aṃ reiṃaanwōj. Im kōrā ṇe ej kilep iturin ej jinen ṇe, etan kōrā ṇe ej Liallep, Mrs. Litokwa eñṇe. Im itok ñan eoḷap ej Irooj Ḷapḷap eo Litokwa. Im kōrā ṇe Tuanbwijmaroñ Ikōjab, ilo jeje eo ej kaalikkar ke Jab Kōnar, ñe jab Jab Kōnir, juon iaan āt kein. Jenaaj kajjioñ ṃōk pukpukot mejaḷan āt in ippān kajoor raṇe wōj kar kajoor in Litokwa, bwe ren kajjioñ kajiṃwe tok eḷaññe jeje kein rekar bōd im ekar jab jejjet an eo ekar kōpooji kōṃṃani. Ekwe eñṇe ej irooj eo ebuñbuñ juon adeañ ilo kar aelōñ in Epoon, ej Litokwa eñṇe, im ḷein ej ṃōttan ḷōṃaro rekar jino kerarōktok government ko an Jāmne kab Japan i aelōñ kein, im laḷ ko jet, im kar juon irooj eo ebuñbuñ, im ḷap bwebwenato in, jej ruj ḷọk im roñjake raan kein. Ekar jab pād wōt ilo aelōñ in Epoon, Litokwa, a ear rauni Ṃajeḷ in elōñ kar jikin ipeḷaakin Ṃajeḷ in ekar wōr ioon aelōñ in, ewōr iaelōñ kein jet, kōnke irooj ṇe ekar jab irooj in pād wōt ilo juon jikin ak ekkar ñan bwebwenato ko kar eṃṃaan in itoitak meḷan aelōñ kein im jerbal ippān ri likinruoj rekar jino ḷeaorōk mejatoto kein ad. Irooj ṇe kab bar irooj ro jet ṃōttan irilik, ḷōṃaro wōj rekar dibuk laḷ in ad im bōktok bōktak aenōṃṃan eo ak meḷeḷe ko wōj rekāāl im jej kab kar deḷọñi kar jinoin an errār tok iien kajin kab ṃanit. Ekwe ṃōttan ḷōṃaro raṇe. Jej bar roñ ilo bwebwenato ko bwe men ṇe jej pok kake rainin ri jerbal ioon bwidej. Ekwe ekar jinoin an rōḷọk ejja jān iien kaṇe wōt an Irooj Ḷapḷap Litokwa im wanliktak. Kōnke jilu maroñ ioon bwidej ekar jab ad ṃanit in, ak eḷak kar itaaktok ri Jipaan ro, jar eo ekar jino item ḷōñaj maroñ ṇe kein kajilu ṇe, ke ekar ruo wōt maroñ, irooj, kajoor. Im maroñ eo an kajoor, aolep kajoor, jān ḷaulep ḷọk ñan ḷejemmañōd, ḷọk ñan jobdik im aolep, rej pād ippān aḷap eo. A maroñ eo an irooj im bwidak ro nejier im ḷajjibjib ro jibwier, ekwe epād ippān Irooj Ḷapḷap eo ej jijet ilo tōre eo. Irooj im kajoor ejjab nana āt in, pedped in mour kab jekjek in foundation in ṃanit an ri Ṃajeḷ. Ak ke ekar errār tok iien im ṃanit, ekwe ekar jino rup jān iien kaṇe. Litokwa ekar kajjioñ kūkkū im dāpiji, etal etal ebane ri Jipaan ro. Ri Jipaan ro rekar errā ikijjien aer jekjek ḷōmān laḷ eṇ aer, ke ej juon laḷ in jerbal im eñtaan, im rekar kōṇaan bwe ro rej eñtaan im jerbal, āt ṇe ri jerbal, en bar dettan aer maroñ wōt aḷap im irooj rainin. Ekwe men in ejjab nana, eṃṃan, ak jorrāān eo de ṇe, kōnke maroñ eṇ ekar jeḷọk, ewanlōñtak rainin, im joñan an kajoor, emaroñ bōbrae irooj kab aḷap jān men ko erro rej ḷōmṇaki ioon bwidej eo aerro makmaki. Bwe bwidej eo ejjañin kar an ri jerbal, a ej an irooj im aḷap eo wōt. Im aolep ri jerbal bwe en ejjeḷọk jorrāān im bōd rej pād iuṃwin kōṃṃakūt ko an aḷap eo aer. Eñṇe jekjek in kapijuknen. A rainin, ekwe, eḷaññe elōñ ukoktak ko eṃōj an kankaan eo kōṃṃani, jenaaj ḷoori bwe bōlen rej jerbal ikijjien system kaṇe an raan kein bwe en ekkar im eṃṃan. Ijoke, men kein ilo ṃool eo ekar jab ṃantin Ṃajeḷ. Ekwe eñṇe irooj eo ṇe Litokwa Ebuñbuñ kab kōrā ṇe ippān Liallep im liṃaro ṇe nejin ruo, Tuanbwijmaroñ Lijab Kōnar ak Tuian Miiñ, ekwe Laanrak. Ekwe jenaaj likūt ṃōk pija in. Pija in irooj ḷapḷap in im baaṃle in an, ak eḷaññe elōñ kajjitōk ko kab kajjiṃwe ko, jouj im bōkitok ñan Alele eo, bwe Alele epojak in bōki im kọkoṇi ilo jikin kọkkoṇkoṇ in ad wōj. Āinwōt ami lo an likjerakrōk jān iien ñan iien, iuṃwin jerakōn kōnnaan eo pitōk pein jibwid im jiṃṃaad bukwi iiō remootḷọk jān rainin. Jenaaj kiiō eṃṃakūt jān pija in, ej itok jān collection eo an Jokin Deburun, im itok ñan juon al jān jebta eo an Marshall Islands High School. Jouj im roñjake ṃōk. Jej leḷọk ad kaṃṃoolol ajri ro nejidwōj jān Marshall Islands High School kōn pañijḷọkin ainikien ko jekar roñjaki kab debokḷọk er i mejatoto. Im eḷaptata ñan ri tōl ro aer ro me rej baj kiiō itake ajri rein im bōkto-bōktak er ilo eṃṃakūt ko wōj aer makmake ilo jikuuḷ in adwōj. Kiiō jenaaj bōktok ioon mejatoto in ilo ṃakūtkūt in adwōj kein kajilu, ej ri bwebwenato eo adwōj. Jouj im roñjake ṃōk. Iọkwe ñan koṃ aolep ilo tōrerein Ṃajeḷ in. Eḷaptata irooj ro ad, ri kōṃṃan kien ko ad, aolepen ro rej jutak ṇae jukjuk im pād in ad me ilo Ṃajeḷ in, ke er eo tōl er bwe ren kōṃṃani men ko ñan kōjwōj. Kōṇaan leḷọk aō iọkwe er otemjej. Kaṃṃoolol er ke ebaj ḷap wōt aer eñtaan im bwilbōraer kōn aer lale ta eo enaaj maroñ in eṃṃan ñan Ṃajeḷ in. Ilo aer kijenmej im kate er, mekarta ijaje ta ñan ak inaaj kobaḷọk ippāer im jipañ er, rier, men eo in rier. Kaṃṃoolol er bwe rej bōk eddo ilo jiṃor aolep. Jillọkin men in, ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in kōṇaan kaṃṃoolol management eo an Alele in kab ledik eo ear tōltok eō, ledik eo ej jinem ilo program in kōmij jerbal iuṃwin kadek im tōl eo an iṃaan education eo. Kaṃṃoolol Anij kōn ke mour eo aō emaroñ in tōpar tok ijin al in kein karuo jān eo ṃoktaḷọk. Ilo jouj im oṇaak eo an ekōṃṃan bwe in maroñ in bar deḷọñtok ilowaan ṃwiin iien in. Ikōṇaan lewōj ñan ajri raṇe nejidwōj jet ṃōttan men ko me remen in aorōk ñan kōj ilo aelōñ kein ad. Ejjab kaṇe enaaj lōñ ak enaaj iote aer, enaaj kotak meḷo kōn ke iien in ebaj ej ad wōj jiṃor ñan ad wōj letok letak meḷeḷe ko ikōtaan armej ñan armej, jikin ñan jikin, innām enaaj iote an men ko ikōṇaan bwe jen bar itōn kemouri ke ilo rej itōn jakoḷọk ak eṃṃan bwe in ba remej. Aorōk ñan ad wōj pukot kile er ak mejaḷ aer bwe ren maroñ in bar mour, āinwōt ke ekar baj ad, aorōk bwe jen kōjparoki. Jabōn kōnnaan ko, ṃanit ko, im wāween ko wāweenḷọk wōt me ekar ad makmake. Bwebwenato in iten kwaḷọk e, ekar jebar jān aelōñ in Mājro in. Ijo ear waḷọk e ilo eoon in Mājro, Ḷora. Men eo iten kakeememej kake, men ṇe lōke kōj make. Lōke kōj make ejjab juon men eo eṃṃan. Elōñ iien jej etal in jerata kake, eḷaññe jej lōke kōj make. Innām ikōṇaan ba ñan ro otemjej, ajri raṇ bwe koṃwin jab lōke koṃ make. Jab lo aṃ rūtto jān ajri raṇe jet ilo jekaṇe koṃij pād im jikuuḷ ak ikkure bajjek. Koṃwin jab ba irūtto jān eo im ij ṃane ekkar ñan aō kōṇaan. Jab. Enaaj jerata, juon iien enaaj iwōj ñan eok men eo kwaar kōṃṃane, enaaj kọkkure eok. Ekar wōr ruo eṃṃaan ro, jemān jemān. Jān ḷōṃaro in Jemādiwōt im Jemājaem. Ewaḷọk juon men in kabwilōñlōñ ak kọkkure. Etan men in bwijrukwa. Eṃṃan bwe jen ba mejān kwaar kileplep. Ewaḷọk im kañ jān armej eṇ jān Ḷora eṇ. Ke rej lo men eo, kiiō etal ḷọk bwe eo ippān irooj rein ruo, Jemādiwōt im Jemājaem. Bwe ej juon men eo men in kappok ta. Eḷaññe jekōṇaan bwe jen lo juon men eo ekar jako, ak jen tōpar juon men eo jekōṇaan, ekwe bwe ej jerbal. Ilo raan ko rej jeṃḷọkḷọk, men eo ekar kōṃṃan bwe rūtto ro ad ren itak im tariṇae, ekwe eḷaññe ejjab jerbal bwe, innām eban eṃṃan juon men, ak reban tōpar juon kōtōpar eo. Bwe ren maroñ in bōk anjọ. Ak ren jeḷā ia eo ren pād ie im naaj kōṇṇa ie im naaj pojak ñan aer kōṃṃaalijar, ekwe bwe eṇ ej jerbal ṃokta. Ajri raṇ, keememej men kein bwe ren aorōk ñan ami roñjaki. Kōnke unin aō kōnnaan iar baj bōdiktak jān ro ṃokta im lewōj ñan koṃ rainin. Āindein koṃwin būki bwe koṃwin kab maroñ in leḷọk ñan ro tokālikimi. Innām bwe en jab jeṃḷọk im jako men kein ṃweier makmake, eo en kile eo in roñjaki im būki. Eḷak tōl bwe in an ḷōṃarein ro. Enana bwe en etal iōñ. Eṃṃan wōt bwe en itok irōktok im kotok irōktok. Ke eñ ekwe rej lo an men eo kañer im renañin maat im jako. Jemān Ute ba, eḷe enana bwe en etal iōñ, eṃṃan jeroñ etal rōk. Jemān Ejaan ba, jej, ña ebwe aō etal wōt je. Lōke make, lōke kōj make. Eñe ekar bar bubu im lo ke enana. Ak kōn an lōke make, eba an itok wōt ijeṇ eñtok. Jeran ñe ekar lo ke enana bwe eo an. Bōtaab an jab baj lōke, ke kijoñ ej itak ilo an to kaṇe tak. Juon an baj ine aṃ aetok im peñpeñ. Eñe eo ejar bar lōke make. An lōke kōj make. Kijoñ etal, etal, etal im ḷak lukkuunḷọk tak eṇ. Men eo jino jokdikdik laḷtak a ba, kajji utak o, jañ ilo ṃō kein ṇa. Lo ej uwōn kōn lo ruo, kōn lo irin ejjañin ipejwak iruo. Kōpḷejar eo, kōpḷejar eo, kañ jibukwi, kañ ribukwi, kañ limadip. Limadip bwinbwin eo elōñ tata. Ekwe āindein an ba eo kañ oran dein. Bwe ke ejjab ṃōñā, meme ak ej ḷitok wōt im ideḷọñ taujin ilowaan lewōn emaat raṇe. Ej āindein an ṃōñā ḷọk iḷọk wōn jar eo ḷọk. Ḷak tōpar tok āne āne ju. Rekōnnaan ḷọk im ba, koṃwin kōnnaan eo ṇe ke emaat jar e jar in. Erraar reiliktak, eṃool emaat jar e, itok wōt ro rej pād. Kiiō ṇe, kōḷmān baj rej tok rej kalkal. Ekwe ej tok jet ṇa ilo bwilok in kal eo tuṃaan, jet ṇa ilo limek in kal eo tulik, jet ṇa iatin, jet ṇa ilo lọjilñin. Ke baj rej tok, etoto lọjilñier, ekar lim er im limlimtok er im rej pād ilo jilñin ko ruo. Jet ṇa ilo kwōdeak ko, jet ṇa ilo koḷan bōran, ṃōj āindein. Emaat jar eo kiiō itak ilowaan to ṇe tak. Tok, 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 im ḷak teḷap. Joñan iten mej ke ikko. Iọñō juon ba, kwōj tōl. Āinwōt kwōj kilen ko bajjek. Aḷe ij jako. Kwōj etke ikar ba enana, etke kwōj ba kwōj jako. Etke kwōj baj ba kwōpād. Ak ejorrāān men eo me ej kọkkure kōj. Ak kwō ba kwōj jako. Ear ḷōmṇak bwe lukkuun eṃṃaan ke kwaar kōjerbal bwe eo ke enana. Wanlōñ ej iien ilo po ṇe. Wanlōñ ḷọk im pād a men eo jino ej jokdikdik tak. Im jokot ṃaan kōjām eo. Eo, kijoñ eo eto. Eto im wōnṃae. Ej ba, iọkwe eok jera. Iọkwe eok. Jettok jāne. Kwōj et bajjek. Ak kwōn ba, jar wōj rej pād wōt ijoko ear kwōkōn er ṇa ie. Ej ba, aḷe, ij pukot ruo aō ikini ko bajjek kwōj lo er ia. Ta ijoko? Eṃōj ej ba, o ruo. Kajinniñ bajjek, kajinniñ men kaṇ reddik tata, kajinniñ men, eik kaṇ reddik tata, jippiḷ im men kaṇ, kain kaṇ. Ej ba, ekwe ij jab lo er ak kwōn jettok ro ja, kōṃṃaō jidik. Eṃōj. Jemejaan ej ba, kwōn jouj im baj inọñtok ñan ña. Jerak tok peiṃ ñan ña. Jerak pein āinwōt ba en epeḷọk ñan im, tujeḷọk ñan im. O, kwe ṃokta, kwe ṃokta. Jab kwe, kwe. Eo, ekajoor eo joñan jemejaan kijoñ eo, bwijro ko aō, eb. Ej ba, kajji utak o, jañ ilo ṃō kein ṇa. Lo ej uwōn kōn lo ruo, kōn lo irin ejjañin ipejwak iruo. Kōpḷejar eo, kōpḷejar eo, kañ jibukwi, kañ ribukwi, kañ limadip. Jemej eṇ ba, Wūjej, a jera iba kwōj kōpāl eō ḷe? Jab. A bajjek e. Jemej eṇ ba, kwōdedeḷọk kwe bar wōr ke? Ejja eñin eṃokta. Jemej eṇ edodik im ḷak. Eba, Inno ḷe jemej eṇ. Roro, en roḷọk, en roḷọk, en rotok, en rotok, ia inaaj kañe, ia inaaj kañe koṃij. Ettoñ kijoñ eo. Kiiō, eba koṃ totok. Eḷak ippān armej jān ijoko ekar kọkoot ṇa ie, ibōraen im ilo jenkōn im ilo kōdaak ko im iaten. Eba koṃ eḷaññe im kōmaat tok kimej jān āne, teḷap e. Ijo bwebwenato in ekar jeṃḷọk e teḷap e. Im ḷe im kōmaat tok kimej jān āne. Bōktok im epeik ṃweo. Joñan an utiej kimej, ñe jaar pād ioon kimej ko jemaroñ kar kūr, kūr ilañ. Eba ko bōkḷọk neen im lewōj ṇa ilo kabōjrak jab, jab ar iōñ. Neen juon ilo kabōjrak ṇe jab ar rōk. Pāāṇe juon kabōjrak ṇe ijab lik iōñ. Pāāṇe juon kabōjrak ṇe ijab lik rōk. Ṃōj āindeeo. Rej tile ṃweo. Rōkḷọk ṃweo. Meḷọkḷọk, meḷeḷe in kaḷọk e tile. Ṃweo ear urur im etal, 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 bwilōñtak, bwilōñtak, bwilōñtak ke kijoñ eo jino eñjake neen. Eḷak itōn kāān eañ ekankan, itōn kāān eañ ekankan. Ṃweo ear ba āindeeo ḷọk e maat ṃweo, maat men eo, bwijin eo aṃ mej. Ejjeḷọk ñan rainin jej jañin bar roñ ke ewōr bwijin eo aō, ellolo bwijin eo aō. Jān iien ko, iien kein, laḷ eo ṃokta im emarok, ear waḷọk elōñ kain men in kabwilōñlōñ. Ekjab men ko me renana im rekaamijak im rekauwōtata im ilo rainin ejako men kein. Ak ilo aenōṃṃan ke eḷak itok naan eo, epād ejake laḷ in rainin, ilo aenōṃṃan jān Anij. Ejeṃḷọk ijin bwebwenato in, ak kāālōt bwe eḷaññe ilo ami naaj roñjake, eṃōj ḷọk wōt ke enaaj wōr jet bōd ko. Ekwe bar kajjitōk ippemi juon alen bwe koṃwin kab jouj in kobatok ak bōkwōj bwe koṃwin kōnnaan ke aō ebōd. Inaaj ḷoor koṃ ilo jiṃwe ko ami. Kaṃṃoolol koṃ otemjej jiṃor. Ro iturin ri-tōl kaṇe rej jijet im roñjake bwebwenato in an rainin. Jej kaṃṃoolol ri-bwebwenato eo ibwiljilelọk aolepen kaṃṃoolol ko ad wōj reḷḷap ñan e kōn bwebwenato eo eṃṃan eo ekar likjarke kab likḷọke ioon mejatoto in ejja ilo tōre in eṃṃakūt in wōt. Kiiō jenaaj itok ñan buñtōn eo kein kāmān ilo eṃṃakūt in. Im ijin jenaaj lo juon piit kakjoñjoñ jān jebta eo an RRE. Ijeṇe me ilo Kūrijṃōj kein, ekwe, eḷaññe kwōpād iṃaan piit kaṇe aer, kwōmaroñ erom buñalñal. Ilo iien in kiiō jej bōk etadwōj im leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan aolep ri jerbal ro wōj ilo RRE kab ri tōl ro aer, ālikin ad wōj lo jetōb in Kūrijṃōj kijoñjoñ eo raar kōnọkọl ejeṇe im kwaḷọk kōdkadin iiō ko wōj remootḷọk ilo Wōlkae. Kiiō jenaaj eṃṃakūt im ilo iien in jenaaj bōktok jabōn kōnnaan eo ekar itok kajjitōk ikijjien iuṃwin jar kōn kōnnaan eo pitōk pein jibwid jiṃṃaad bar juon alen jepḷaaklikḷọk ñan men ko bwinnid me rej itōn rupeḷọk im jako rainin. Ekwe, jabōn kōnnaan eo ekar itok kajjitōk kake, eñṇe rej ba eọdiki. Jejjab meḷeḷe etke ri kajjitōk rein rekar letok naan in im kanooj iuun eṃṃakūt in bwe en kōmeḷeḷeiki. Bōlen raar kōṇaan lukkuun jeḷā, ak aorōk eo in, kōnke ajri raṇe me rekar ñak ta in eọdiki, renaaj roñjake kiiō. Ajri raṇ, meḷeḷein naan in eọdiki, etal makiji, ejjeḷọk ṃwijkōk. Kwōj etal wōt im itok ak kwō bar etal. Kwōj etal wōt im itok ak kwō bar etal. Kwōj etal wōt im bar itok ak rebar etal, bar jet. Jisōs eọdiki, bwe en jen meḷeḷe jān minit ñan minit, jān awa ñan awa. Ekwe, etan men ṇe eọdiki. Ak ilo ad armej in raan kein ekkā aer eñeñini rej ba, etal makiji. Kwōn etal makiji, kwōj etal wōt im itok ak kwō bar etal. Ekwe, ekar etan naan ṇe, etal makiji, eo me etan kwadik im kwōn im ḷajuur eọdiki. Kwōj eọdikiḷọk bwe kwōn meḷeḷe ta jān iien ñan iien. Ak kwōmaroñ bar ba, kwōj etal makiji bwe kwōn jeḷā ewi wāween an pād kab eṃṃakūt ilo minit kein jān minit ko ḷọk jet. Ekwe, ebar ejjeḷọk meḷeḷe eḷapḷọk ijellọkin naan in eọdiki, etal makiji. Ñe kwōmakoko kwōn kōjerbal eọdiki bwe kwōmeḷọkḷọke ak eatab im pen aṃ keememeje, ekwe kōjerbal etal makiji. Etal makij ejjeḷọk ṃwijdiñ. Etal abar etal abar etal. Eọdiki eo ṇe. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān eọdiki. Ijoke, eḷaññe ej lōñ wōt kajjitōk im abṇōṇō ko ikijjien kab tarpok, jeje tok jān ijoko rettoḷọk ak ajadik tok ñan Alele eo. Kiiō ilo iien in jenaaj bōktok juon piit ebwe an bar kakijoñjoñ jān jebta eo an jān rej ba ri-jikuuḷ in roñroñ, kakijoñjoñ ro ilo Kūrijṃōj kein. Eñṇe kar piit kakjoñjoñ eo jān roñroñ. Āinwōt ke ilo eṃṃakūt in ad jọteen in jekar lo ruo piit kikijjoñ. Juon jān RRE ak juon jān Marshall Christian High School. Jej kaṃṃoolol er kab ri tōl raṇe, rikaki raṇe aer. Im welcome er ñan iiō in laḷ, eḷaññe ankilaan Irooj, ekwe jet kein piit jenaaj bar kōpooji bwe ren bari piit kakjoñjoñ kaṇe an jar kaṇe jemān. Ekwe kiiō jenaaj būroṃōj im kanooj in liṃo in jiroñ ejok ke jet bar tōre eo ejjir me jej ṇa etan lōglōg jab ankilaad, jejāmin pād wōt. Jenaaj kiil aorin eṃṃakūt in jọteen in. Ijoke ṃokta jej lewōj naan in iọkiọkwe, kaṃṃoolol, im karuwainene eok ñan wiik in laḷ bwe kwōn jab likjab. Eḷaññe eṃṃan, kwōnaaj kobatok ilo eṃṃakūt eo an wiik eṇ, im jenaaj eṃṃakūt kake joñan wōt ad maroñ. Kein karuo jej leḷọk ad kaṃṃoolol ñan jikin kein tōllọk ier jān iien ñan iien. National Park Services, College of Micronesia, Corporation eo an Jokin, kab Robert Reimers Enterprises. Ijo me ej jinbōn kōṃṃakūt kein im kūkū im dāpiji men ko ej bwinnid ilo iaḷ in ṃōṇōṇō, jake jepel eo, lañlōñ im buñbuñ, kōn utiej, im anemkwōj in jepād ie kiiō. Iọkwe koṃ, ṃae wiik in laḷ.